بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай Умдатул Ахкам чохь хьаьж дуьйцуш долу дакъа долор ду, иншааллахӀ. Вай закат хьаийцар, тӀаккха вай элар марха вай хьалха дийцина, и цул тӀаьхьа догӀуш хьаьж ду, цу жайни тӀехь. ТӀаккха хьаьжа вайна ма-хаъара, арканашха рукн ду, ислам динан арканашха рукн ду иза. ТӀаккха ал-хьаьж бохург, ал-къасд бохург ду Ӏарбу маттахь, цхьана хӀуманна дӀа тӀеверзар ду-кх иза. Иза вай шарӀанехь Дала хӀоттийна долу вайна маьждиг КаӀбата, Масжидул Хьарам тӀе вахар ду иза, шен цхьа билгалйина хенахь, и цхьа билгалйина Ӏамал ша. Иза вахар, иза хьаьж ду. ТӀаккха вайна ма-хаъара, ламаз дийцинчул тӀаьхьа, юха закат дийцинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа марха дийцинчул тӀаьхьа хьаьж дуьйцу Ӏеламнаха. И хьаьжа цара ма-аллара, цхьадолу Ӏибадаташ АллахӀний лайний юкъахь еш Ӏамал хуьлу. Цхьадерг ахчанца связанный хуьлу, закат санна. ТӀаккха, амма яра ахча, Ӏамал шиъ вовшах тоьхна Ӏибадатах, Ӏибадат ду яра. ТӀаккха бусулба сагана шен дахарехь цхьа Ӏуза тӀедиллина ду иза Дала. Цхьадолу Ӏибадаташ хӀора дийнахь дан дезаш хуьлу, цхьадерш шарахь цхьа Ӏуза дезаш хуьлу, закат, марха а санна. Цхьадерш шен дахарехь цхьа Ӏуза дан дезаш хуьлу. Яра хьаьжа дахарехь цхьа Ӏуза деш тоам хуьлуш ду. ТӀаккха и Ӏеламнахана юкъахь иджмаӀ йолуша Ӏибадат ду яра, иза фарз хилар. ТӀаккха и Ӏибадат хилар сов, и хӀора бусулба сагана, хӀора бусулба сагана девзаш долу Ӏибадатех Ӏибадат ду яра, ца довза йиш йоцуш Ӏибадат ду яра. Бусулба сагана ца довза йиш йоцуш Ӏибадат ду яра. ТӀаккха и хьаьж, масалан, дац бохуш волу саг, или отрицать деш хилахь, иза дин чуьра аравоккхуша, оццул девзаш Ӏибадат ду яра бусулба сагана. ТӀаккха цу хьаьжах лаьцна дуккха хьадисаш ду деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам: «الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة», аьлла хьадис ду. ЦӀена дина долу хьаьж, Делан Элчан суннатехь дан ма-деззара дина долу хьаьж, цунна цхьа а бекхам ма бац, ялсамани бен аьлла. ТӀаккха цунах кхечу хьадисехь Делан Элчано оцу Ӏарафара юхавеана волу саг, «كيوم ولدته أمه», аьлла цо. Яра хьаьжа даккхий къинош дӀадохуш Ӏибадат ду яра. Мел долу къинош дӀадохуш Ӏибадат ду яра. ТӀаккха даккхий, жима, массо а тайпа къинош цӀандо цо, бусулба саг тептарра, тахана дуьнен чу ваьлла санна цӀанош Ӏибадат ду яра, ахь дан ма-деззара дахь. Ахьа цӀена Делан Элчан суннатехь санна, ахь иза дахь, хьуна доккха совгӀат долуш Дала дина совгӀат ду яра. И цунах хьаьжа даккхийчарах Ӏибадат ду. ТӀаккха оцу хьаьжехь болуш болу пайданаш бийцина Ӏеламнаха, дин агӀор, жамаӀат агӀор. ТӀаккха массо а тайпа цунах болуш болу пайданаш бийцина, и цо дукха пайданаш вовшах туху цо. Дукха пайданаш вовшах туху цо, и бусулба сага мел волу даьхни дерг, доцург, къе верг, могуш верг, воцург, жима верг, воккха верг, мел верг цхьатерра ву оцу хьаьжо. Оцу хьаьжанехь цхьа дахар, цхьа духар бен тӀедуха йиш йолуш дац, хьан миллиардаш делахь а, тӀаккха хьо массарах дӀатарвала везаш ву хьо цу дийнахь. Массарах дӀатарвала везаш ву хьо, и массара деш дерг дан дезаш ву хьо, мел верг цхьатерра ву цу дийнахь. И цундела Ӏеламнаха дуккха хьикматаш дуьйцу цу хьаьжах. Цо махьшарах тера до олу цхьаболу Ӏеламнаха, махьшарах тера Ӏибадат ду олу иза. Махьшар бохург ду мел долу адам цхьана метте вовшах кхеташ, къематде долуш санна. И мел верг цхьатерра волуш, мел верг цхьатерра духар долуша, Далла герга, Далла тӀе воьдуша, Далла хьалха хьавена хан ю иза. Цундела лаббайка аьлла, АллахӀна жоп делла, хьо хьан тӀе вогӀуша Ӏибадат ду иза. И цунах дукха хьикматаш дуьйцу Ӏеламнаха, и тӀаккха динна, и динна хаза хилар гойту цо, и динна жамаӀат гойту цо, масалан, Дала тӀекхойкхуш йолу жамаӀат. Масалан, цхьа жамаӀаташ ю, Дала, масалан, хӀора дийнахь пхиъазза вовшахкхета езаш меттиг ю, масалан, маьждиге вахар. И маьждиге а воьдий, бусулба нах вовшахкхета дийнахь пхиъазза. Цул тӀаьхьа кӀирнахь цхьа оза вовшахкхета, кхин а чӀогӀа йолуш жамаӀат ю иза, рузба де ду иза. ТӀаккха иштта, масалан, шарахь цхьа оза Ӏийд ламазехь вовшахкхета, масалан, нах. Яра шарахь цхьа оза оха дуьнен тӀера мел долу адам, миллионашкахь адамаш вовшахкхеташ меттиг ю яра. Иштта, вайн ма хаара, дино жамаӀате кхайкхина, тӀаккха вовшахкхетар, барт хилар, и цунаха пайда хилар гойтуш, Дала и динна чӀогӀа хилар, тӀаккха о динан дозалла гойту хьаьжцӀани. ТӀаккха хьаьж вайна, вайл хьалха а хилла ду иза. ИбрахӀим-пайхамара юкъадаьккхина, ИбрахӀим, вай хьалха хьахдира иза, ИбрахӀим доьзало йина йолу Ӏамалш, ИбрахӀими сунната ду оцу хьаьжехь дӀакхоьхьуш йолу Ӏамалш мел ерш. ТӀаккха оцу ИсмаӀилан нанаса бина хилла болу некъ бу, и саӀйехь деш долу, и ворхӀазза дӀасавадар, масалан. ТӀаккха ИбрахӀим леттинчуьнга тӀехьа суннат ламаз деш ду. ТӀаккха тӀулгаш тухуш меттигехь ИбрахӀима тӀулгаш тоьхна меттиг ю иза. И мел долу Ӏибадаташ и ИбрахӀиман тӀера дуьйна дахьа хьадогӀуш ду. ИбрахӀима, цундела Дала ИбрахӀиман совгӀат дина цунна, цуьнан суннаташ дитина къематде тӀе кхаччалц хьаьжцӀахь дийр долуш наха. ТӀаккха и ша и хьаьжцӀахь долуш долу Ӏибадаташ и ИбрахӀим напоминать во цара. ИбрахӀим доьзал напоминать бо цара. И ИбрахӀим массо а хьахаво цигахьа, ИбрахӀим мо лелийна долу гӀуллакхаш ду цигахьа лелош дерш. И цунаха адамо, масалан, шен могушалла елехь, шен аьтто балехь, некъ маьрша а балехьа, бусулба стагана фарз а хилла тӀедужуш ду хьаж дар. ТӀаккха тӀаьхьатетташ йолуш вац иза, шен тӀе ма, шен аьтто ма хиллехьа, оцу аьттонашаха шен кхо и аьтто вовшах ма кхеттехьа, и хьаж тӀедужуш ду бусулба стагана. ТӀаккха дуьххьара хьаж долочу хенахьа, и хьаж дӀа мичара долалуш ду? И хьаж дӀадолалуш ду микъат тӀера. Микъат, иза меттиг ю, хьаж дӀадоьргуш меттиг ю иза. И цундела дуьххьара Ӏеламнаха хьахош ерг микъат ю. Микъат хьаж дӀадолалуш меттиг ю, элира вай, микъат хенца ерг ю, меттигца ерг ю. Хенца ерг, то есть хьаж дӀадоладан мегаш йолу дуьххьара йолуш йолу хан, иза мила ю аьлча, иза хьаьжан беттанаш дӀадолалучу хенахь дӀадолалуш ду. Масалан, хьаьжи кхо бутт бу вайн ма хаари, ашхӀурул хьаж олу цунах. И хьаьжан беттанаш уьш Шаввали, Зулкъиъдай, Зулхьиджай бу. Кхо бутт бу уьш. Оцу кхаа баттахь хьаж дӀадеркаш йолуш ду. То есть хьо, масалан, мархи бутт дӀа ма беллехь, Шаввал дӀаболало, Шаввали, цул тӀаьхьа Зулкъиъда бу, цул тӀаьхьа Зулхьиджа бу. И оцу кхаа баттахь муьлххачу хенахь хьаж дӀадеркаш йолуш ду. ТӀаккха хьо, масалан, Шаввалехь араваьлла хьо, масалан, хӀинца-м дукхах долу масса а дуьнен тӀера долуш долу хьаьжаш мел дерш Зулкъиъдехь дӀадолалуш ду. Амма, масалан, Шаввалехь дагадеана хьуна, масалан, хьаж дан ваха. Эцу Шаввалехь дуьйна дахьа дӀадеркаш йолуш ду хьаж, и хьаж тӀе кхаччалц собар до-кх ахь оцу баттахь, шин баттахь, оцу Меккехь айхьа дӀадиркинехь, масалан. И цундела Ӏеламнаха хьахош дерг хӀун ду, дуьххьара хан ю ларъян езаш. Масалан, мархи баттахь ваха со хьаж дан воьду аьлла, лаббайк Аллахумма хьаджан аьлла, дӀаваха йиш яц хьан. Хьо мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа бен дӀайолалуш яц и хан. Цул тӀаьхьа меттигаш ю. То есть оцу меттигера дӀадоло дезаш и хьаж, и оцу меттех тӀехвала йиш йоцуш, масалан, хьаж дан воьдуш валахьа, Дала, Делан Элчано билгалдина йолу меттигашех тӀехвала йиш йолуш вац хьо хьаж дӀа а ца доьркуш. Хьо тӀехвалахь, юха ваха веза хьан цӀа. Юха ваха веза, юха дӀадерка деза, юха ваха. И цунаха уьш дозанаш ду-кх уьш гӀиттина. Как территориальный дозанаш ду уьш, и мел долу дозанаш а Меккан гондахь ду. Делан Элчано гӀоттина йолу мел йолу микъата Меккан гондахь ю, почти по 100 или 150 или 80, и хӀора сторона лара а лерина, дӀахӀиттина микъаташ ю уьш. Единственное, уггар гена микъата Меккана иза мединский микъат ю. Мединера, хӀунда аьлча Мединани Меккан юкъахь 490 километров ю, и Мединатера ара ма ваьллехь через 10 километров ю микъат. И самый гена микъат ю Меккан. ТӀаккха и микъатаха тӀехвала йиш йолуш вац бусулба сага, ша хьаж дан воьдуш валахь, я ша Ӏумрат дан воьдуш валахь. ТӀаккха кхуза дуьххьара хьадиса, хьахдина долу хьадиса, иза 207-й хьадис хуьлура хӀинца Ӏумдатул Ахькам чохь. Ӏабдулла ибн Ӏаббаса дийцина, ши хьадис ду ерш, Ӏабдулла ибн Ӏаббаса дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, وقت لأهل المدينة ذا الحليفة аьлла. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат ахӀланна микъат гӀоттира Зулхьулайфа боху. Зулхьулайфа, вай ма-аллара, Мединатера, масалан, долуш долу къоманна, и Мединатехь Ӏаш болчу нахана микъат ю, иза Мединатера ара ма ваьллехь, через где-то 10 километров. Сразу Мединатера ара, хӀинца Мединати чоьхьа йогӀуш ю иза уже. Уже на окраине Медины ю иза хӀинца. И цундела, масалан, муьлхха сага тахана Мединате хьавагӀахьа, шен, масалан, шен пачхьалкхера. Оцу Зулхьулайфе дӀадерг дийш хуьлу иза. Миччахь ша, муьлххачу пачхьалкхера веача. И цундела Делан Элчано цул тӀаьхьа шолгӀа йолу микъата Джухьфа ю аьлла цо, и Джухьфа Шамера бохуш болчу нахана ю аьлла цо. Джухьфа тахана ша Джухьфа болх беш яц, и ма цу нистехь цхьа РабигӀ бохуш гӀала ю, цу нистехьа гена йоцуш ю иза. Цо оцу гӀалара дӀадоьркуш цара. И Шамера хьавогӀуш волу муьлхха саг лакхахьара, муьлхха Иордани хуьлийла иза, муьлхха оцу лакхахьара йолуш йолу пачхьалкхаш, Палестина хуьлийла иза, Сири хуьлийла иза, хӀинца данный момент йолуш ю. Оцу Шамера болуш болчу нахана, или цу агӀор хьабогӀуш болчу нахана Джухьфат ю. И Джухьфатаний Маккан юккъехь цхьа 160, 170 километров расстояние ю. ТӀаккха цига хьакхаччалц цара хьаж дӀадоьркуш дац цара. Цига хьа тӀе ма кхаьчча, оцу меттехь совца а совций, шайн тӀе духар тӀе а дугӀий, لبيك اللهم حجا олий, шайн Ӏибадат тӀехь чубоьлху уьш. Цул тӀаьхьа, ولأهل نجد, Наджд агӀор хьабогӀуш болу наха иза дехьа агӀор сторона ю, иза Ӏарбой сторона ю, иза хӀинца эр ду-кх вай, Имарати, и страны шу-кх уьш, цу лахьара хьалабогӀуш болу Ӏарбой, и церан микъат иза ю, цунаха Къарну Маназил олу цунах. Къарну Маназил олу, цигара лахьара хьалавогӀуш волу Ӏарбошах муьлхха вогӀуш волу, уьш цигара дӀадерг дийш хуьлу. Цул тӀаьхьа, ولأهل اليمن يلملم аьлла-кх цо. И Йеменера хьалавогӀуш, то есть иза нийсса бухера хьалабогӀуш берш бу уьш, и нийсса бухера хьалабогӀуш болу, цара Йеменера хьалабогӀуш болу нах, я их стороны хьабогӀуш болу нах, муьлхха хуьлийла уьш, миччахь пачхьалкхера, дехьара азиатский пачхьалкхаш хуьлийла уьш, масалан, цигара хьабогӀуш, хьалха циго лелаш хилла боху уьш. И хӀо малазийский сторона, и мел йолу Ази цу агӀор хьалелаш хилла боху через Йемен. ТӀаккха уьш цигол хьабогӀуш муьлхха волу саг валехь а, иза Ялямлама тӀехвала веш ву, иза цигара дӀадерг дийш ду боху цо. И Ялямлама тоже Меккан бухахь где-то 120, 130 километров от Мекки ю. И цул тӀаьхьа аьлла Делан Элчано и Зулхьулайфай, Джухьфай, Къарну Маназили, Ялямлами, четыре стороны от Мекки. То есть север, юг, запад, восток. Четыре стороны Делан Элчано билгалйина. Лакхахьарг 480 километров ю, лахьарг 120 ю, с этой стороны где-то 80 километров ю, Наджд агӀорг. И сехьарг 160, 170 километров Шамера бохучарна. И йиъ сторона Делан Элчано билгалйина. ТӀаккха и цул тӀаьхьа аьлла Делан Элчано билгалйинчул тӀаьхьа: «هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن». Уьш оцу церан вай хьахийна йолу, масалан, и меттигаш церан микъат ю шуна уьш, уьш болчу агӀор хьабаьхкинчеран микъат ю шуна уьш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ممن أراد الحج والعمرة». И хьаджа, Ӏумрат дан лууш волу сагана цигол чекхволуш валахь, циггара дуьйна дӀадерг де шуна аьлла. «ومن كان دون ذلك», и цул тӀаьхьа билгалдина Делан Элчано, и оцу микъатийн чоьхьа Ӏаш цхьаъ валехь аьлла цо. То есть цуьнан ближе к Мекке, от этого микъата Ӏаш цхьаъ валехьа, «ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ». Шен цӀера или ша волчера хьадийр ду цо аьлла, и Ӏумрат или хьаджа, масалан, шен волчера, шен гӀалара дуьйна дахьа дӀа а дихкина аравер ву иза аьлла. Иза, масалан, чоьхьа, оцу микъатийн чоьхьа иза Ӏаш валехь. Масалан, Меккана 20 километров от Мекки Ӏаш ву иза, или 30 километров от Мекки Ӏаш ву иза, или 50 километров от Мекки Ӏаш ву иза юьрташкахь, масалан. И цара шайн юьртара арабовлуш дӀадоьркуш. ТӀаккха Делан Элчано цул тӀаьхьа тӀаьхьара аьлла цо: «حتى أهل مكة من مكة», аьлла. Амма Мекки чохь Ӏаш болу нах, цара шен чуьра дуьйна дӀадоьркуш аьлла. То есть уьш цхьана арабевлла микъате дӀабаха безаш бац уьш. И цундела Делан Элчано массаьрна а, массо а адамна билгалдина, хӀинца микъат мичахь ю, дӀа мичара дерг деза. ТӀаккха шолгӀа хьадис ду тоже, цунах тера хьадис ду, Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Мединат ахӀлунах болуш болу нах Зулхьулайфера дӀадоьркур ду, Шамера болчара Джухьфера дӀадоьркур ду, Надждера болчара Къарну Маназилера дӀадоьркур ду. Кхузахь кхоъ бен ца хьахийна. Да, и цул тӀаьхьа и Ӏабдулла шегара боху, шена хезнера кхечанхьа Делан Элчано хьахдина, что Йеменерчара Яламламера дӀадоьрку аьлла. Иза цхьа иштта дополнение ю-кх Ӏабдуллайгара. Иза важа санна хьадис ду, иза просто яра Ӏабдулла ибн Ӏумаригара ду, важа Ибн Ӏаббасигара ду, шиъ Бухари, Муслим чохь деана хьадисашха хьадисаш ду уьш. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Зату Ӏиркъ бохуш кхин цхьаккха пхиълох микъат ю. Зату Ӏиркъ Иракерчарна ю. Иракерча. Деш Шамехь йолчу Жухьфа ю, жима сехьа, то есть Ирак окъа ма яй с правой стороны Сауди. И царна удобно йолуша, царна некъахь йолуша, иза Зату Ӏиркъ бохуш цхьа иза ю, микъат ю. Но Делан Элчанера, Делан Элчано амар дина яц боху иза. Делан Элчано хӀоттийна яц боху иза. Уже пачхьалкхаш дукха тӀеерккхина, иман диллина наха, уже, масалан, оцу Иракерчарна, я окху Нажди болчарна вахьа баха беза уьш вниз, я окху Жухьфа с левой стороны хьабарка беза уьш, неудобно хилла-кх царна иза. И цундела Ӏумарига хӀоттае шайна, шайн микъат е аьлла, Ӏумарс и территориальный меттиг примерно рассчитать йина, и царна на их уровне, оцу шина микъатан уровнехьа хӀоттийна микъат ю боху иза. Иза Зату Ӏиркъ олуш ю иза, тӀаккха Ӏелмашнаха къобал йина ю иза, Ӏумар ибн Хаттабса хӀоттийна ю иза, и тӀаккха дукхахболу Ӏелмашнаха, ШафиӀи мазхабехь, Ахьмади мазхабехь, Абу Хьанифа мазхабехь а, массара а къобал йина, дӀахӀоттийна микъат ю иза. То есть иза пхиълох микъат ю. Делан Элчан хьадисехь Бухари, Муслим чохь хьахийна йиъ ю, яра Ӏумарс хӀоттийна пхиълох ю. Делан Элчано ма-аллара: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي», аьлла-кх цо. Суннатах дӀатасалойла шу, шен халифашийн суннатах дӀатасалойла шу, Дала нисбина болу ша дӀаваьллачу тӀехь хир болу аьлла. И цунаха Ӏумар вайн ма-хаъара Делан Элчан халифа ву. И цуьнан сунната вай хьалоцуш ду. ТӀаккха иштта я микъаташ дуьххьара хьаж дан вогӀуш волу саганна еш йолу Ӏамалшах Ӏамал ю. Вай, иншааллахӀ, цхьа дукха чӀогӀа кийга а ца деш, и адаман, масала, хьаж дан лууш долу адама, и ладоьгӀча, масала, цунна цхьа пайда хир болчу агӀор дийца хьовсур ду вай, хӀунда аьлча хьаж деш нахана тӀехь цхьа дукха Ӏамалш йолуш санна, цхьа инзаре чӀогӀа хала долуш санна хета. И наха дукха дуьйцуш, дукха кегош иза. На самом деле цигахь ега кӀезиг Ӏамалш ю, то есть дукха хӀуманаш дац цигахь дан дезаш. И сиха чекх а довлуш, масала, Ӏумрата ни 2 сахьтехь дина волу, масала. Цигахь кхин ер ду аьлла, цигахьа тӀаваффий, саӀйий, корта дӀабаьшча волу цигахь. Кхин цхьа хӀума дац цигахь дан дезаш. Абсолютно кхин Ӏамалш яц, Ӏумрат вообще атта ду. ТӀаккха хьаджа оцу хӀуманна, масала, Ӏарафа тӀе кхета. То есть Ӏарафа тӀе кхаччалц собар дан деза, и Ӏарафа тӀе кхаьчча, цу Ӏарафа самый главный рукн ю хьаж деш хенахь. И Ӏарафа хьо леттичхьана, са иггур коьртаг иза ду. Цул тӀаьхьа кхидӀа дерш уже цхьадерш ваджибаш ду, цхьадерш суннаташ ду. И тӀаккха АллахӀ Дала вайна го и Макка мел езйина, и Дала, и цигахь ИбрахӀимс хьалдина долу и цӀа, АллахӀа дуьххьара хӀоттийна долу цӀа мел даздина, и цунаха, и къематде даллалц нах цу тӀе хьаэхар болуш, и нах цунна хьаж дийр долуш, и АллахӀ цигахь вазвийр волуш, я Дала хӀоттийна даккха Ӏибадатчохь Ӏибадат ду яра. Ткъа саг кхийр веш вац, хьаж дан кхийр веш вац, Ӏумрат дан кхийр веш вац, цхьаболу наха ша, масалан, цига ваха а вахана, цул тӀаьхьа ша цхьа къа латтахь, ша, короче, жоьжахати чуьра хьалвер воцуш санна хета, и цига хьаж дан а ца ваьхьа, я Ӏумрат дан а ца ваьхьа, всю жизнь дӀалийла къанваллалц. Цул тӀаьхьа къан ма велла, хӀинца-м уже тоба дан мегар дара аьлла, хьаж дан воьду, масалан. Хьаж дан шен аьтту ма хилла ваха везаш ву бусулба саг. Шен, масалан, оцунна цига дӀадала и 200 тысяч вовшах ма кхеттехьа, и дӀа а делла, хьаж дан дезаш ву иза. Масалан, пенси хуьлийла цунна иза, хӀуъа хуьлийла цунна иза, шен вовшах тухуш ахча цунна иза делахьа, и хьаж цунна тӀедужуш ду, цунна аьтту ма хиллехь. И тӀаккха шен аьтту ма хиллехьа, бусулба сага ваха везаш ву хьаж дан. ТӀаккха окху хьадискахьа вайн хила болу, вай хьаэцаш долу хьукманаш мила лоруш ду аьлча, и Маккатанна цунна гондахьа пхиъ микъат хилар ду. И тӀаккха хьаж дан вогӀуш волу сагана, я Ӏумрат дан вогӀуш волу сагана царах тӀехвала мегаш ца хилар ду, хьаж дӀа ца доьркуш. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, и, масалан, оцу микъатчун чоьхьа Ӏаш волчунна ша Ӏаш волчуьра дӀадеркар ду, Мекке Ӏаш волчунна ши чуьра дӀадеркар ду. ТӀаккха иза хьаж дечу хенахь ду шуна. Меккехьа Ӏаш волу сагана хьаж дечу хенахь ши чуьра дӀадиркичхьана ваьлла иза. Амма Ӏумрат дечу хенахьа Мекке хьо чоьхьа ма ваьллехьа, ша Мекка а ю, и оцу Меккана хьарам ю. То есть хьарам границу Делан Элчано хӀоттийна. И хьарама, оцу хьараман хьо чоь волий, хьо чоь ваьлча, цу чоьхьа, масалан, охотиться дан йиш яц, диттана тӀе патарг даккха йиш яц, я цхьа гаг дан йиш яц, и шен цхьа хьурмат ю оцу Меккан. И оцу хьарам граници ара а ваьлла, юхадӀа чу вогӀу везаш ву, Ӏумрат дан вогӀуш волу саг. Яра иза Мекки охӀлунах валахь. Амма хьаж дечу хенахь шен чуьра ара а ваьлла, хьаж дечу хенахь ваьлла иза. И хӀун кхуза да лаьцна долу далил, и Ӏайшати далил ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цунна ламаз доьхначу хенахь, хьаж дан еача, Ӏумрат хилла цунна цо деш дерг. ТӀаккха и Ӏумрат дечу хенахь цунна ламаз доьхна, цул тӀаьхьа и цӀан ма еллехьа, цо ара а яьлли, оцу граници, хьарами граници ара а ялий, цигара дӀадерка аьлла цуьнга. И цунах и далил лаьцна Ӏелимнаха, Ӏумрат деш валахьа, иза Меккин охӀлунах валахьа, цига аравала веза аьлла. ХӀинца данный момента цунаха Масджид Ӏайша олу оцу меттигах. То есть оцу и Ӏайшати межиг долчу ара а ваьлла, цига машен цхьа юха а вирзина, шен Ӏумрат дӀа а диркина, хьан чу вогӀур ву иза. Иза Меккера иза валахь. Или Меккехь Ӏаш валахь. Масалан, цхьаболу нах хӀинца тахана Мекке вахана, тахана, масалан, хьаж дан вахана, иза Ӏумрат дан дагадеана цунна тахана, масалан. Цо боху, воьдий шен такси тӀе а хой, Ӏайшати межиг долчу дӀа а воьдий, цигара лаббайк олий, хьан юха а вогӀий, шен Ӏумрат до цо. Иза хьо хӀинца Меккехь валахь данный момент. Иза диъ мазхабехьа долуш ду иза цига Ӏумрат деш хилча аравала везаш хилар. ТӀаккха цул тӀаьхьа и, масалан, Мекке чу вахар дуй ша, Мекке чу вахар, Ӏелимнаха юкъахь разногласие ю. И ихьрам дӀа а ца доьркуш ваха мегий Мекке вообще, я ца мега аьлла, разногласие ю. ТӀаккха дукхахболу Ӏелимнаха ца мега аьлла, ШафиӀи мазхабехь мегаш ду цига чу ваха. ШафиӀи мазхабехь мегаш ду, амма вукху мазхабашкахьа, масалан, хьо Мекке хьо воьдуш валахьа, по-любому ихьрам диркина ваха веза боху цара. Хьо чу воьдуш валахьа, Ӏумрат дина, хьайн кхин гӀуллакх далахьа, хьайн Ӏумрат дина цул тӀаьхьа хьайн гӀуллакх дийр ду ахь боху цара. И цунаха иза дукхахболу Ӏелимнаха ца магадина, амма ШафиӀи мазхабехь мегаш ду иза, цу тӀехь Ибн Таймияс а фатва делла, и тӀаккха имам Ахьмадигара цхьа риваят ю еана, иза мегаш ду аьлла. ХӀунда аьлча цхьаболу нах балха беш хуьлу, масалан, Жиддехь болх беш хуьлу, дӀа воьдуш, хьан вогӀуш, масалан. И цунна иза конкретно ницкъ бу, масалан, хӀора каждый раз чу воьдучу хенахьа, ихьрам деркаш чу ваха веза боху. И цунаха цара мегар ду аьлла цигахь. Амма дика дерг, мустахьаб дерг, хьо цхьанхьа генара хьан вогӀуш валахь Мекке, оцу Ӏумрат дӀа а диркина чу ваха везаш хилар цигахь. Иза герга дерг ду, масалан, хьо цига цхьа генара хьо вогӀуш хилча. ТӀаккха иза Ӏелимнаха юкъахьа Мекке чу вахарх лаьцна ду. Цул тӀаьхьа и Дала шен къинхетамца вайна билгал долу, и хӀора агӀона Меккера, хӀора агӀона Дала микъат хӀоттийна хилар. Иза, масалан, хӀинца хала хир дан, цу хенахь кхин а хала хилла, иза хӀинца а хала хуьлу иза, масалан, хьо цхьанхьа бухера, Йеменера хьалавогӀуш, хьо лакхахь хьала а ваьлла, юкъахь чу ван везаш хир дара хьан, и микъаташ ца хилла, и Дала вайна бина болу къинхетам бу, и микъаташ массо а хӀоттийна. ТӀаккха цул тӀаьхьа и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и микъаташ цу хенахь хӀоттийра Ӏелимнаха, и элча хилар билгало ю боху. ХӀунда аьлча цу хенахь цигара нах хьаэхаш хилла а бац боху. То есть цу хенахь вообще и меттигаш актуальна хилла а яц боху. И цунах Делан Элчано и хабар дина, цу агӀонна хьаэхар болуш нах хир буй хууша, Дала билгал дина цунна иза элча хилара билгало ю боху иза. ТӀаккха и Дала и вай, и Мекка езъяр, и ша Байтул-Хьарам даздар гойту оха хьадисо, и цхьа а тӀехвала мегаш ца хилар, цунна тӀе воьдуш, масалан, волуш волу нах тӀехвала мегаш ца хилар оцу меттигашна, ша оцу ихьрам чоьхьа ваьллий бен. То есть оцу ихьрама, цхьаболчарна ихьрама, и цхьа, муха олу цунах, тӀе хӀума йохар ду моьтту просто, и цхьа кӀай шифон тӀе йохар ду моьтту, дац иза, состояние ю иза. Ихьрам и состояние ю. То есть иза Ӏибадат чу чоьхьа валар ду. Иза не просто тӀе форма йохар дац иза. Ӏибадат чу чоьхьа валар ду, иза душевный Ӏибадатана состояние ю иза. ТӀаккха иза метте дӀа а гӀуьттина, и уггар коьртага, и ихьрам дӀадеркара, иза «Лаббайк Аллахумма хьаджан» алар ду. Я АллахӀ, хьуна хьаж деш хьавеанарг со аьлла. Ният ду иза, иза цо аларца иза чу вахар лоруш ву оцу ихьрам чу. ТӀаккха иштта, тахана и тоам бийр бу микъаташах лаьцна. И, масалан, современный вопрос ду, тоже ца хьахдеш ца долу иза, хьо кеманца воьдуш хилча хӀун дан деза аьлла. Масала, кеман царна вочу хилча Ӏелимаш наха оцу кеман чохь хьагойту микъат бухахь. Именно оцу микъатан кема тӀе долучу хенахь, цо хьа олу, масала, ер микъат йолуш меттиг ю шуна, кхузахь лаббайк ала дийша шуна аьлла, кхузахь дӀадерка дийша шуна хьаьж аьлла. И цунах, и микъатан и кема тӀе долучу хенахь дӀадерка дийша ду иза Ӏелимаш наха, дукхах болу Ӏелимаш наха мага ца дина хьо Мекки, то есть Джидди доьчу кема дуй, Джидди доьчу кема делахьа, оцу микъатан хьо тӀе волучу хенахь дӀадерка дийша ду иза. И иштта хьолехь цундела хьо кеман тӀе халай тӀедоха деза ихьрам. Или кеман чохь тӀедоха деза, оцу территорин тӀе кхачалай, оцу сизан тӀе кхачалай. ТӀаккха и именно хьуна бухахьа, и Джухьфа микъат йолчу хенахь хьуна оцу кемано хьа олу хьоьга, масалан, микъатан тӀе кхочу аьлла. Амма хьо Мединате вочу валахь, Мединате хьан вайна хаьа, Медина оцу микъатан арахь ю. И цундела хьо Медине вочу цхьа а проблема, хьайн паргӀат дӀа а вахана, цундела аттагӀа ду Медине вахар мелла а, хьаьж дан вочу сагана шен ихьрам тӀе ца тухуш дӀавахаш ю. Цул тӀаьхьа шен Медина Ӏийна цигахь зерат и массо а дина, цул тӀаьхьа шен ихьрам тӀе а доьхна, шен автобус цхьа новкъа а ваьлла, и шен Зулхьулайфахь шен хьаьж дӀадиркина дӀаволлар ву иза, цигахь дӀадоьхку цо. Амма Джидди боьлхуш болчу наха, цара кеман чохь дӀадерка дезаш хуьлу, цундела цара я аэропорта тӀедоха деза, шайн тӀе кховшалай кеман тӀе, я оцу кеман чохь тӀедоха деза шен аьтто белахьа, ихьрам шен дӀадерка кийча хир волчу агӀор. ДӀадерка, хьаьж дӀадерка кийча хир волчу агӀор ша цо оцу сизах тӀе волчу хенахьа. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.